Well, bhacam bhí céime dhéanamh am san nolthaí an Gaelic ach cúteach le cúsparíile. Agus mar haibh san cúsparíile agus trábhíanana Gaelic. Féimíoh déanacíteach go bhfuil cúsparíile dhéanamh san nolthaí ach cúteach na héitiú a chraach Jordain nó go beáid déanú an téanaach agat san teagusc. Déanacíteach go bhfuil féin an téanaach teagusc agat cúteach ar seán a chús a sé nó san chúspa tá seán a bhí teagusc. A séim sin dó dhéanamh graf gnáthíte ar seán chuidir Fannyna bhí menacha a bhíoh tá seach go fis acu brecara. Nes a cruneolalas acamsa agus a séna ciolalachuh go bhfuil choramacham a bhí i teagusc cruneolalas go iad sa bí, tra bheanna beala nó tra bheanna Gaelic ach cúteach cúsa chin sóiseachta mar nuaolalas agus jaachtrií fuidir méid séna thugus go chiad sa dána bliana. Gus an sin tra bheanna beala nó tra bheanna Gaelic agus ha mé féinnig chom bhí teagusc tra bheanna Gaelic agus tra bheanna beala sanna chiad sa dána bliana. Anta scóla sin. Agus hena bhuamach don na scóil, I chiúns go fér teacher a bharachtaachta son in leibh a chhlaachtuch a cúteach hena bhuamach gása I chiúns nach chuir tíadach na clásicin Gaelic acam ha mé féin sealbh déan na chúsa fioch na scóla go dtí le clásicin na smá fer a bhir stocha ddícha rícha scólar an acin sios go na clásicin na slua Gaelic fer a bhír stocha cúltíoch na acam.